Terima kasih telah menonton! Es increíble. No es exactamente igual a tu padre. Ah, pero en los semestrales me pongo a mano. A no, mano. Es la tercera vez que lo puedo y la segunda vez que te puedo secundaria. No, te salga ni un milagro. Ni un milagro. Ni tu padre me hubiera hecho caso. Tu familia no te entiende, que tu casa ya no es para ti. Todo ¿Mamá? Eso, ¿no? eso fácil, me falta. Quizá esto falte el consejo y el apoyo que antes trino? buscaba. Por favor, solo nos resta preguntarle: ¿No me tocó el De la cirugía estética del, <coughs> del escroto. ¿No? <coughs> Como protección a la invocación de un demonio mayor, colóquese usted dentro de un pentágono trazado con su propia sangre. Este pentágono será su única protección. Este pentágono será su única protección. ¡Está! ¡No! ¡No lo pises! ¡Este pentágono es mi única protección! ¿Protección contra qué? Está muy Te llamé porque no quiero volver a reprobar geometría. Y mi papá murió hace tres meses en un accidente. Quiero que vuelva. Lo quiero aquí. Ok. Ok, ¿qué? Ok, está aquí. ¿eh? ¿Dónde? یا oh. Al mal paso de darle de a a ti. No puedes, no he salido del Pentágono. Mira chico ingrato. Me pediste dos deseos y te de concedí uno. Tu familia está unida otra vez, ¿no? Déjate perder sin necesidad. Además, tu segundo deseo era no volver a reprobar geometría. Entonces déjame decirte que un pentágono mágico no tiene cinco lados. Eso que dibujaste tú ahí, tienes seis. Y se llama hexágono. ¿Hexágono? Mírale el lado positivo. No vas a volver a reprobar que me No es justo. Tienes la desgracia de ser muy fiel creyente de la superstición. La llevas tontamente, clavada en tu conciencia como una religión. Pasar bajo un andamio o ver un gato negro sería tu perdición. ¿Y para qué contarte si rompes un espejo o pisas un listón? Tu modo de pensar así es mi preocupación. ¿Cómo poder confiar en ti?